The Chin Post TV a kan zohtu nan dihlak in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atutan zong Mizoram chung thawngpang cheukhat kan vun hrawmh ṭhan hna lai. Atutan ah hin thawngpang ṭha le thawngpang chia vun in hrawmh hna ding ka ngei i ticun ralzaam kongkau he aa pehtlaimi thawngpang atutan ah hin kan vun hrawmh hmasa hna lai. Hika ah hin a zeidang ah vun kal loin vun lut colh ko ning law Chanmari Local Council le Chanmari Branch YMA thuchuah timi cathanh an chuahmi kongkau te hi ralzaam he aa pehtlaimi a si caah hihi vun zoh hmasa hna usih law atu lio hi Mizoram chungah ralzaam kong he pehtlai in mi tampi nih ralzaam duhlonak le zeimaw bianek nawi tete kha an vun chuahpi ti nan rak theih cio lai. Video hmasa lei zongah ka rak chim cang. YMA cheukhat le bang nih cun an veng an sang chungah ralzaam umter an sianh hna lo. Cuticun ralzaam hmun cheukhat ah thinphang le thlalau ngai in an um tiah theih a si. Cun social media ah zeimaw pakhatkhat vun chuak sehlaw ralzaam puhnak le ralzaam sualphawtnak kha a um lengmang. Mizo lei nih le mi midang nih an tuahmi zong si hna seh ralzaam tuahmi bantukin mi cheukhat nih Facebook le social media ah vun chim vun rel a um tikah mi tampi nih ralzaam huatnak kha a vun chuahter. Cu tikah Mizoram mipi an thin a phang, an thin a hung kha bantuk kha a vun si. Hi zawn ah hin Mizo lei kan unau hna zong an palhnak tampi a um sihmanhsehlaw atu tan ah hin cun kha vialte kha cu chim cawk a si lai lo tlawmpal te a herh le kan vun langhter te lai. Cu tikah cozah le cozah pi ngaingai nih cun an chuahmi um lo. Local council kan timi khuatlang upa local council cu cozah he aa pehtlai deuhmi an si. Cun YMA zong nih an cathanh hna kha an vun chuah i hika hin kan vun rel lai. Chanmari cu nan theih ko lai i Aizawl ah sang pakhat a simi si. Aizawl khualaili ah sang pakhat a si. Annih nih cun local council le YMA i hrawm in cathanh an chuahmi um. Foreigner raltlan cungcang ti si hihi nizan ah an chuah cangmi si vun rel hna usih. Chanmari veng chungah foreigner raltlan um zong zong te chuan Mizoram sorkar siam temporary ID neih vek tur a ni. Chanmari sang chung i a ummi foreigner vialte nih cun Mizoram cozah a sermi temporary ID ti kha ngeih dih ding a si lai ti si. Hi ID hi ngeih a herhnak cu a zei minung dah an si, zei bantuk miphun dah an si, khoika in dah an rat timi anmah identity a fian khawhnak dingah an duhmi a si lai tiah zumh a si. A la nei lo ten a rang lam in Chanmari Local Council hnenah form dil theih an i a ngei lomi nih cun hnawhnam deuh in Chanmari Local Council sinah a halnak application form kha hal khawh a si an ti. Chanmari Local Council le Chanmari Branch YMA ṭangkawp chuan veng chunga foreigner raltlan um te chiarpui a nei dawn a. Chanmari Local Council le Chanmari Branch YMA hna cu i bawm in an sang chungah foreigner ralzaam a ummi vialte kha an rel dih hna lai milu rel an ngei lai. Vengchung mipui te le inn neitu zong zong te thlawp tlat turin kan in ngen ani ati. Vengchung mipi le inn ngeitu vialte nih hihi rak kan bawm cio law rak kan bawm cio ding in kan in nawl hna ti si. A pahnihnak inn luah cungcang ti si inn hlan kongkau an vun telh rih. Chanmari Local Council YMA hriatpui na tel lovin foreigner raltlan te inn luah tir lo turin kan in hriattir e. Chanmari Local Council le YMA theihpinak lovin loin foreigner ralzaam inn hlanter lo ding ti a si. Pahnihnak ah Local Council YMA pem lehkha nei lo te inn luah tir lo turin kan in hriattir e. Local Council le YMA nih an pekmi pem lehkha timi hmun i ṭhialnak pemnak ca a ngei lomi cu inn hlanter lo ding ti si. Cun sumdawn na cungcang timi kan vun zoh rih hna lai. Foreigner raltlan te vengchung mipui ten dawr luah tir lo turin kan in hriattir e. Foreigner a simi ramdangmi ralzammi kha sang chungah dawr hlanter, hlanter lo ding a si lai tiah theihter a si. Hnamdang sumdawng te innrem siam ah Mizo hming hawhtir lo turin mipui te kan in hriattir a. Miphun dang Mizoram ah sumdawngmi i theihthiamnak in i chawnhbiaknak in Mizo min i hlan in ke min i hlan in chawlehter lo ding timi kha a vun si ṭhan. Hetiang ti tur ah hetiang ti hria kan um anih chuan local council YMA hriattir turin kan in ngen ani. Cu bantuk a tuahmi kan um ahcun local council le YMA theihter dingin. kan in nawl hna. Remcang hmasa ber ah local council le YMA ten endikna hun an nei ang. A caan rem hmasa bik ah local council le YMA nih a zohnak a zohfianhnak kan rak tuah lai an ti. Local council hi kan theih khawhnak ding cun khuatlang hruaitu VC kan timi khuate lei ah village council bantuk kha khuapi ahcun local council ti an si. Annih nih hin cucu an vun tuah lai i Chanmari sang he hi bantuk ah hin a hramthoknak cathanh ka hmuhmi si. Sang dang zong nih an tuah cio lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun ralzam kongah Mizoram mipi nih atu lio ah hin biatak tein cawlcangh an i timh cuahmah lio si. Ralzam ṭhutdirnak kongkau siseh, an cawlcanghnak kongkau vialte ah hinak felfai deuh in kan kan cawlcang lai, kan tuah to lai an ti cuahmah lio si caah sang dang zong nih an pehzulh lai tiah ka zumh. Okay, hihi vun si rih sehlaw pakhat hika hin news ka hmuhmi hi screen sharing kan vun zohter hna lai. Cucu nihchuak lei zong a si. Hihi lih a chim ruangah palek nih an tlaih. Zei lih dah a chim kan ti ahcun ralzam nih nam in an ka sawh a ti. Ralzam kha ṭhalo lakin a puh hna. Cu tikah palek nih an dawi an dawi i a hmaan maw a chimmi hi an ti. Lih a rak chim tikah hi pa hi palek nih an tlaih. Amah hi Tuikhuah tlang Aizawl i a ummi a si. Cucu zeitindah a si kan vun zoh hna lai. Ka hin Bengvarna News nih an ṭial i Dawt Soivang in jail ah ti lih a chim ruangah thong ah an thlak tinak si. Nimin date niruk thlali 2025 zing darli vel ah Aizawl Watch House bula mi in a vit anga soi ah FIR thehluttu Lalvenpuia son of Lalrinchana Keitum Serchhip District Tuikhuah tlang cu jail ah dah an i an vun ti. Aizawl Watch House kan timi Aizawl khualai li ah maka ahcun mi nih nam in an ka sawh tiah FIR a ṭial palek sinah khi theihternak a tuah. Amah he a khua taktak cu Serchhip District Keitum khuami a si. Atu Tuikhuah tlang ah ummi si cu lih a chim ruangah palek nih an tlaih. Bengvarna thudon dan in police in Lalvenpuia hi an duh anga thu an zawhfiah hnuah voin date ni sarih khan jail ah an dah an i palek nih ṭha te i bia an hal hnuah ni sarih nizan a si cang. Nizan April ni sarih ah khan thong ah thonginn ah an chiah. A cungcang hi chuizui zel nih in charge sheet peihfel an ih hnuah court ah a cungcang a relang. Amah kongkau he court nih ṭha tein a ceih hnuah khi bia a ceihpiak te lai. Court nih khan charge sheet kan timi an vun zoh lai i mah ticun court ah aa lanh lai. Taza an cuai tinak si a fawinak cun tarlan to angin Lalvenpuia hian Aizawl Watch House bulah misual in an vit nin a soi a police in an chui cian hnuah a dik lo ti an hrechuak. Aizawl Watch House pawngah misual nih nam in an ka sawh a ti hnuah khan palek nih an an hlathlai i ticun a dik lomi a si, lih a si ti kha palek nih an vun theih. Hika ah hin thil sining kha palek nih report an pekmi ka vun rel lai. Date ni ruk thlali 2015 dar khat PM tlailam dar khat khan Pu Lalvenpuia kum 26 son of Lalrinchana Keitum Serchhip District present address Tuikhuah tlang hnen atangin FIR don ani a. A report dan chuan date ni ruk zingdarli vel khan Dawrpui Veng Aizawl Watch House bulah bike atanga a chuk chiah chu mi paruk vel tu ti hriat lo ten hualin a banah an vit a. Anni chu ani chu a tlanchhe nghal a, mi paruk te hian Saron Veng thleng an um zui a. Hetia kut an thlak lai hian an zinga pakhat chuan pistol a lem le a tak ani hriat lo chu a phorh a, pakhatin tuboh a keng bawk a tih thu a keng bawk a tih thu don ani. Kan chim cang bantukin a cung zongah tlawmpal a vun lang cang. Date ni ruk zinglei suimilam pali hrawng ah khan Dawrpui Vengthar Aizawl Watch House pawngah bike in a vun ṭum ka ah motorcycle a vun ṭum bak ah khan mi paruk theih lomi nih khi an rak tlaih an ti. Nam in an rak sawh i an rak kulh i nam in an sawh. Cun cu lakah amah cu a zaam colh i mi paruk te hian mi paruk hna nih cun Saron veng tiang khan an va dawi. Hi lakah hin an lakah pakhat nih cun misual lak i pakhat nih cun khi pistol a lem maw a tak ti hngalh lomi a rak chuah e ti. Cun pakhat nih tuboh timi cu sobul a rak i ken fawn e tiah a ti. He thil hi rang taka bawhzui hngal nih in complain hi uluk taka exam ani a. Palek nih kha kha report an donmi kha ṭha tein an vun dawi colh i khi a chimmi zong kha pehzulh colh a si an ti. Tin ICCC atangin CCTV footage en a ni a. CCTV kan timi kha khualak ah um i mah cucu zoh a si. CCTV footage atang a lan dan in thil thlen hun lai ni ah a soi bak ah a hun hma deuh le a hnulam deuh thleng hian thil thlen na lai ah hin eng buaina thleng mah hmuh an i lova. A chimnak hmun i thil cang pawl a chimmi kha a caan hrawnghrang kha CCTV an zoh tikah zeihmanh kha bantuk kha a um lo. Thil umdan zircian hian thil dik tawk lo a um ngei nia hriat a ni a. Kha CCTV an vun zoh hnu ah khan thil felfai lo a um ti palek nih an vun theih colh. Cuvangin Pu Lalvenpuia cu uluk le zual thu zawhfiah an i cu tikah Pu Lalvenpuia cu palik nih ṭha tein bia an vun hal. Thuzawh an ih lai hian a report siam cu thudik lo le belhchian dawn lo ani ti a soi a. Palek nih bia an vun hal tikah cun report a tuahmi cu biadik lo, biafiang lo a si tiah a chim amah ṭhiamṭhiam nih. Thil thlen dan dik tak cu hetiang he ani. Thil a sining cu hi bantuk he si. Date niruk zingdar li vel khan zingdar li khan an inn aṭangin Chinga veng ami Laltluang Zela te inn ah bike in a kal a. Niruk zinglei suimilam 4 hrawng ah khan Chinga veng i a ummi Laltluang Zela te inn ah bike in a kal i Bazar Bungkawn aṭanga a kual thla in Modern School bula a kual a kual Bazar ba, sorry Bazar Bungkawn aṭanga kual thla in Modern School bul bul kual lai a thlen in a tlu a a rel kha vun i palh hnik cu Modern sianginn pawng ah khin lamkuai a um cucu Bazar Bungkawn in a vun i koih ah khin cycle motorcycle cun a tlu. Hei vang hian a ban le a ban ah le taksa dang ah hliam a tuar nual a cu ruangah cun a ban le a taksa dang ah khan hliam a pu i a bike cabi paw a ti bo ani. A cycle tawh zong cu a thlau. A t-shirt hak paw a thler che bok ani. A t-shirt aa hruk liomi zong kha a tlek. Ke in Laltluang Zela te inn cu a pan a heta hian a unau te phone ah bia in hruai turin a cah a cabi a ti bo vangin cabi spare run keng turin a ti bok. Ticun a hawipa le te inn tiang ke in a kal i a unau le te cu phone in a chawnh hna. A tawh a thlau caah a tawh spare rak keng u a ti bok a ti fawn hna. A naute an lo thlen cuan civil hospital ah an kal hngal ani. A nau le an phanh ahcun civil hospital ah an kalpi colh. Civil hospital aṭang hian Haw in zingdar kua vel ah inn a thleng a. Hospital in zinglei suimilam 9 hrawng ah inn ah an kir ṭhan. A thlen hnu hian a patea hnenah hauh a hlawh avangin thudik lo a hrilh a. Inn an phak hnu ah hin a pate sik a ṭih tuk ruangah lih kha a chim. Ani chuan thil awmdan chu thudik emaw tiin Aizawl Police Station ah FIR thehlut turin a ti a. A pate nih a chimmi cu biadik hlah maw ti i Aizawl Police Station ah cun FIR kha an va ṭial. Tichuan thudik lo hmangin Aizawl Police Station ah FIR cu a thehlut ta ni. Cuticun biadik lo hmangin Aizawl Police Station ah khi FIR kha a va ṭial a ti. Hika hin an langhter lomi pakhat cu atu i meithal le sobul aa ken a timi amah nam in a vittu a sawhtu hna kha khi Mizo holh an pei a ti. A chim ah hin hika hin an langhter lo i si. Mizo holh an pei ti si tikah social media mipi nih react an vun tuah ning cu ralzam ti bak kha vun si colh. Cu tikah khi Mizoram mipi kha thinphang thlalau ngai khan an vun um ralzam sual puhnak le a dangdang tete kha he tiah a vun i be bawm a alh chinchin i palek nih khati an vun tlaih tikah khan hihi a dik lomi a si lih a chim ruangah Mizoram mipi hiti a ti ruangah an tiah palek nih khan an vun tlaihnak a si timi te kha ke vun chap ka duh. Mah kha cu vun kal ta ning law ka hin vun kal tak cang ning law atu screen kan hmuhmi hi a biapi tukmi a si. Cucu zeidah a si kan ti ahcun Lawngtlai District mah hi cu thawngpang ṭha si te thawngpang ṭha a cung tiah khin Lawngtlai District kongkau kan vun zoh hna lai. Lawngtlai District ah Lai holh lawng cozah LADC cozah zungpi ah hman cang ding a si lai tiah hika hin Secretary kan timi anmah LADC zungpi ah nawl ngeitu nih ca a vun chuah. Cucu zeidah a si vun zoh hna usih. Lai ca te si i chikkhat ten vun nganter deuh usih mu. Ka te hin a rel kho lomi nan um sual ah kei cu ka rel khawh ko nain nan hmu kho maw ti te hin. Hihi nizan April ni 7 ṭhiamṭhiam ah an chuah cangmi a si. Kan ram le miphun ṭhanchonak le kan Laiholh runvennak caah Lai Autonomous District Council Secretariat ṭang i tang i a ṭuanmi officer le staff vialte nih Laiholh atunak i kan hlorh chinchin khawh nakhnga file transaction le cachuah vialte ah Laiholh le Mirang holh lawng hman khawh a si ti theihter kan si a vun ti. Laiholh a si zeihmanh chim a hau lo, a sunglawi tuk hringhran. Hi te nih hin Laimi kan sinak khi zei ka ti lai a ka lawmhter tuk hringhran. Laimi nih ram kan ngei timi te khi a ka theihter ṭhan lengmang. Atu ah Chin State khi cu Laimi nih ram kan ngei ko e sinain Laimi nih kan ram lawng ti awk a ṭha lo. Laitlang lawng a si va ti awk a ṭha lo. Chin ram ti kha a va si. Khi official tein mu vawleipi theihpinak tein khi Lairam va ti awk khi a ṭha lo. Natein Lawngtlai District cu India cozah pi nih Laimi sinak ah mah te i uknak nawl a pekmi si, mah tein holh kilven runven khawhnak nawl a pekmi si ka kan hmuh bantuk hin anmah lei zong nih atu ah cozah official tein Laiholh lawng file transaction vialte chuah ding Mirang holh le Laiholh lawng kha hman ding a si cang ti si. A ṭha tuk hringhran. A tangah hin an vun ṭial rihmi cu cu pinah zung chung i chawnhbiaknak zongah a tam khawh chung Laiholh hi hmang dingin theihter kan si an vun ti rih. An caṭial hrimhrim hi rel a nuam tuk. Khi nai ah kan pa le ahote dik bu pakhat caṭialnak khan cun rel a nuam rih mu. Makha ka vun chim rihnak cu zei kan ti lai. Hika lei Lawngtlai lei cu a cawng cuahmah liomi an si Laiholh zong kha cuti bu cun an Laiholh tete zong khi rel a nuam. Zeihmanh i palhnak ding khi um lo. Mah kha zohchunh awk tlak ngai an si. Hi office chungah rian a ṭuanmi vialte hi a tam deuh cu hei chim ko ning Lusei holh a hmangmi an si sinatein kan Laiholh kan thiam chinchin khawh nakhnga kan Laiholh in i chawnhbiak ding a si lai ti kha an vun timi si. Upat an um tuk hringhran. Hi zawn te ah hin pakhat vun chap ka duhmi Lawngtlai District Laimi hi Chinram Laimi nih zohchunh awk tlak an si timi te kha ka vun char duh. Zeiti phun in dah zohchunh awk tlak an si timi te kha keimah ka hmuh ning kha vun in share hna ning law. Lawngtlai District hi cu hlan kan pipu in aa thoknak kan pupa chanpi in aa thoknak hi vun char ta ning law. History pawl i history a cawngmi pawl i an chimmi cu atu Lawngtlai chung i a ummi Laimi hi phoih hnih phoih thum in an ra ti si. A phoih khatnak cu hi ka lei Cinzah bawi pawl kha tikhin an ra i Mizoram chung hna zong ah an lut khika lei ah an lut an lut i an i hel an i hel i a donghnak ah atu Lai district ah hin an rak lut. Cucu a liamcia kum 200 300 ah khan a si cang. Ticun a phoihhnihnak an a vun um ṭhanmi cu Hakha lei in an vun ra ṭhan. Hakha lei in Dokhuai Zathang Sangte bawi nih hi kale a Sangau lei khin khua a vun tlak ram a vun ko ah khan an rak lut ṭhan. Cu zong cu a liamcia kum 200 pi kha si cang. Ticun cu pinah Falam lei ṭhiamṭhiam in Vanhnuai thlir ti sin ka hngalh i a min kha ka palh sual ahcun comment zong rak ṭial te u law Falam lei in Zahau pawl kha an rak ra ṭhan ve i Sangau ṭhiamṭhiam ah khan an rak lut ṭhan ve. Sangau hi khua upa ngai si Lungtian Sangau ti pawl khi mu cuticun an rak lut hna i rem ṭhipṭhep tein Cinzah pawl Zathang pawl hei ti seh cun Hlawnceu sorry Zahau ka timi kha Hlawnceu an si. Hlawnceu pawl kha i daw tein an rak um hna. Ka hei chim timmi cu Falam le Hakha kha Hakha Sangte bawi kha i rem te bakin an rak um cu hlan ah. Cuticun an kal i zeimaw bawi pahnih vun um tikah buaibainak tete cu politics a rak um ko e cu hlan zongah tuanbia an chim lengmang ko. Sinatein nihin ni tiangah Sangau chung ummi khi Falam lei Hlawnceu thlah le hika lei Hakha thlah hei ti ko usih an sinain nihin ni tiangah kan Lai nunphung rem ṭhipṭhep tein an kilven an um. Ticun Sangau in khika lei ah Lawngtlai lei tiangah an va pem chin i Lawngtlai kha cu hika tichak lei Sangau lei le a kiangkap hrawng i a pemmi umnak kha va si ko i cutite cun Lairam kha an rak dirh. Cucu tuanbia ka vun char duhmi a si. Nihin ni ah hin chaklei Lai aa timi a phundang cu va um rih ko seh Lai aa timi bak kha khi i rem lo tiin tuan atu lio ah tuanbia kan ṭial cuahmah cucu a poi tuk. Hika lei Lawngtlai lei Laimi kan i rem ning Lawngtlai lei Laimi khuasak ning hi tampi ah cawn awk tlak a um timi te kha atu tan ah hin vun char chih ka duhmi si. Zeipaoh siseh law kan video a sau tuk sual lai. Atu tan ah cun hi vial hin vun donghter rih ko usih law a donghnak ah kan YouTube channel te kha subscribe na kan tuahpiak rih lo ahcun zaangfah tein subscribe button te kha rak kan hmehpiak law video dang ah kan i tong ṭhan te hna lai.